hui yaˇ le yaꞈ nyi awˬ chaw le aˉ shuˍ ma ngaˬ nawˉ k'o le suhˍ teˇ piˇ nawˉ k'o k'oˆ ve awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ te chi teˇ kaꞈ chi awˬ ca nyi ca geuˆ la kaꞈ hpehꞈ awˬ le hkehˉ cawˬ pawehˇ cawˬ kaꞈ yehˇ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o laꞈ k'oˍ toˆ ve pawehˇ teˇ ve le chi teˇ hpaˍ awˬ caˍ ve cawˬ ve le laˇ na ha Laˇ huˍ ve awˬ chi awˬ te caˍ ve kaꞈ cawˬ le, htaiˇ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ ve cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ca geuˆ la hpehꞈ awˬ le taˍ chi liˇ ve awˬ maˇ vuiˇ maˇ niˇ ve yoˬ le. Taˍ chi liˇ ve awˬ maˇ vuiˇ le hk'e k'o taˍ chi liˇ te chaw paˇ hui la kaꞈ maˇ vuiˇ le hk'e k'o hk'e k'o teˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le mvuhˇ hawꞈ kaꞈ hpuiˉ gawˬ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ le awˬ gawˬ nyi ma sha jaˇ le. Hk'e k'o nawˉ po hk'aw kaꞈ ngaˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ paw daꞈ hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ le ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ biˇ ve te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o suhˉ teˇ nyi cawˬ heꞈ le yaꞈ nyi tuˉ k'o chi teˇ hkui hkawꞈ dawˆ kanˉ naˆ dawˆ iˍ daꞈ chehˇ ve naˉ hk'e k'o suhˉ awˬ k'o teˇ nyi cawˬ heꞈ le k'aꞈ hteˆ pawehˇ te ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca nyi ca geuˆ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ chehˇ a ve awˬ ti taˍ chi liˇ teˇ taw hpawˇ ve aˉ shuˍ ma ve ngaˬ nawˉ k'o le shuˍ pu teˇ nawˉ po k'oˆ ve naˉ le awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ a ve. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o maˇ cawˬ le mvuhˇ hpeuꞈ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o yaꞈ puiˉ k'o le liꞈ hkawˇ k'a iˍ liꞈ hkawˇ maˇ heˆ pawehˇ te iˍ daꞈ ve ceˇ le pawehˇ te iˍ daꞈ ve cawˬ ve le aˉ mehˉ htaꞈ maˇ te iˍ daꞈ naˉ aˉ mehˉ htaꞈ te maˍ laˇ ve le yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ iˍ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ sheh htaˇ law k'o kaꞈ le k'aꞈ hk'e iˍ daꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ moˍ cawˬ law le hk'e k'o ha Oˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ k'o hk'e pawehˇ te iˍ daꞈ ve leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a ve cawˬ ve mehˍ le. Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ law le. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ tehˬ tehˬ ve kaꞈ maˇ heˆ kaꞈ le a shu dawˬ k'oˆ ve naˉ liꞈ hkawˇ k'a paˍ naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ k'o naˆ k'aw k'oˆ ve le. Hk'e k'o oˇ teˇ moˍ paˍ laˬ leh liꞈ hkawˇ k'a la ve laiˉ g'aˇ yoˬ le aˉ mehˉ htaꞈ kaꞈ le awˬ meh uiˍ ve awˬ meh bvuhˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le liꞈ hkawˇ te chehˇ ve le. Awˬ hkeh awˬ bon jaˇ le. Chi teˇ hkui shuˍ puiˉ te oˬ ve nawˉ k'o k'awꞈ chehˇ a ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw le cheꞈ cawˬ paˇ k'o mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ naˉ chaw chi gawˬ le บรรยากาศ daꞈ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ hawˬ hpeuˇ le. Mvuhˇ hawˬ hpeuˇ ดอกบัว k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o maˇ k'oˆ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˬ miˍ ba ve daꞈ jaˇ mehˍ le. Chaw yawˇ ตกแต่ง a ve naˉ awˬ kiˇ suhˍ a ve le awˬ kiˇ suhˍ a ve chi aˬ miˍ po te a ve le yaꞈ hk'aˇ vaˇ yuˬ leh te a ve hk'e te leh siˉ k'awꞈ sehˉ a ve mehˍ le chi le shi le. Daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o shuˍ puiˉ tiˆ te a ve le. Paˇ beuꞈ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le paˇ beuꞈ. Hk'e k'o chaw paˇ k'o yaˇ ehˉ k'aˉ lu liꞈ geuˆ kuiˬ le. Yaˇ teˇ hpaˍ ca suhˍ geuˆ la hpehꞈ ve le k'aˉ lu laiˉ yaꞈ cawˬ ve le teˇ nyi le. Chaw paˇ k'ai ve le. K'aˉ lu liꞈ geuˆ kuiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le suhˍ geuˆ la leh ca geuˆ la hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e k'o chaw paˇ awˬ caˇ hpehꞈ ve naˉ le saiˍ cawˬ ve Laˇ huˍ ve awˬ chiˇ awˬ te a ve awˬ chiˇ laiˉ yaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o nyi nyi sheˍ le sheˍ le บรรยากาศ la haꞈ ve chaw ngaˇ nyi kuiˬ kaꞈ cawˬ law. Ngaˇ ca suhˍ maˍ laˇ. Ngaˇ maˇ nyi taˇ chaw paˇ awˬ nyi nyi sheˍ le laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ hkehˉ caˇ kuiˬ pawehˇ teˇ g'uiˬ te hpehꞈ ve naˉ le chaw liꞈ hkawˇ k'a ve le chi cawˬ ve le. Pawehˇ liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ pawehˇ cawˬ k'o le. View daꞈ jaˇ mehˍ awˬ ha hk'awꞈ geuˆ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ le nyi sheˍ le chaw paˇ kaꞈ saˉ la ehˉ cawˬ ve yaꞈ k'aw juˇ ve le. MV htawˍ ve liꞈ hkawˇ te ve laiˉ yaꞈ le awˬ ti daꞈ jaˇ le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le nyi nyi sheˍ le chaw paˇ nawˉ po le nawˉ po cuˬ tcuhˉ kuiˬ leh a ve naˉ hk'e te leh awˬ kaꞈ leh awˬ lawn k'o saˉ la ehˉ k'awꞈ cawˬ ve le saˉ la ehˉ. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ awˬ nyi nyi sheˍ le Laˇ huˍ ve awˬ viˆ naˉ Laˇ huˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha le aˉ hpoꞈ k'awꞈ suhˍ awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ keu a ve le chi nyi le. Aˉ hpoꞈ k'awꞈ suhˍ awˬ ha te a ve le. Hk'e k'o บรรยากาศ daꞈ jaˇ mvuhˇ haw hpuiˇ gawˬ daꞈ jaˇ. Hk'e k'o chaw paˇ awˬ ngaˇ ca nyi le ngaˇ nyi geuˆ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve le. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ mawˬ leh nawˬ hui yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ mawˬ leh a, caˍ viˉ a mawˬ k'oˆ ma. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai le nawˬ maˇ shawˍ kuˬ le. Le chaw hawˉ ngaˇ k'oˆ a ve law le mvuhˇ hawˉ le ngaˇ laiˉ yaꞈ le. Mvuhˇ nyi chi kaꞈ nyi geuˆ chehˇ ve le ngaˇ nyi le. Ngaˇ nyi nawˇ nawˇ ve naˉ. Paˇ beuꞈ lonˉ kaꞈ k'o nyi paˇ beuꞈ. Paˇ beuꞈ kaꞈ cawˬ ve ngaˇ lonˉ hui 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 ve. Teˇ ceuˬ le le keu a law le. Awˬ caˇ dawˬ la law k'o hk'e nyi la kaꞈ hpehꞈ naˉ nyi le. Nawˉ naꞈ k'o pawehˇ teˇ kuiˬ mehˍ le nawˉ naꞈ. Eˬ, hk'e teˇ sheˍ le, bon jaˇ. Laˇ huˍ ve Laˇ huˍ kaˇ hawˇ a ve saiˍ teˇ hpaˍ ca nyi a le yaꞈ nyi le. Laˇ huˍ mawˇ yoˬ le, Laˇ huˍ miˉ chaw laiˉ yaꞈ cawˬ law le. Miˉ chaw kaꞈ Laˇ huˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ baˬ law. Teˇ paˇ nyi paˇ laiˉ kuˬ cawˬ law mehˍ le. Laˇ huˍ maˇ laˬ ve le, chi maˇ ve bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ nawˬ taˇ loˍ chehˇ ve. Bon jaˇ, bon jaˇ g'a mawˬ. Oˇ, hk'a te paˍ laˇ. Shawˍ paˇ maˇ cawˬ ve htawnˍ maˍ piˇ chehˇ ve hk'aw teˇ hk'aˇ ve saiˍ. Bon jaˇ. Anˇ htaˇ kaꞈ laˬ ve. Anˇ htaˇ laˬ ve. Nyi sheˍ le che. Laˇ huˍ aˉ poꞈ daꞈ hpawˇ a ve kaꞈ cawˬ, laꞈ sheh te a ve kaꞈ cawˬ le chaw nyi le. Bon jaˇ, bon jaˇ. Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ saiˍ awˬ chehˇ a ve mehˍ le. Teˇ saiˍ ca k'awꞈ nyi sha le, teˇ saiˍ peuˬ teˇ saiˍ daꞈ jaˇ law le. Laˇ huˍ saiˍ chehˇ ve oˬ, bon jaˇ. Laˇ huˍ miˉ chaw kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le. Laiˉ yaꞈ cawˬ ve daꞈ jaˇ law. Chaw paˇ ve chaw. A nyi hk'awꞈ oˇ ve kaꞈ laˬ ve yoˬ. Le mvuhˇ ciˇ tuˬ ve Laˇ huˍ nehˉ piˇ nehˉ ve a, Shaˍ ve le Facebook hk'oˆ kaꞈ mawˬ leh ngaˬ teˇ hk'aw shiˍ ve mehˍ. Mvuhˇ ciˇ tuˬ laˬ ve le. Mvuhˇ kaꞈ hawˇ la ve ceˇ le Laˇ huˍ ve. Awˬ caꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ ve le. Sawˉ teˇ nyi cawˬ ve mehˍ le, sawˉ teˇ nyi. Suhˍ g'uˇ la paˍ k'o. Yaˇ kehˬ le, yaˇ kehˬ. Hk'aˬ ngaˬ yaˇ kehˬ kaꞈ cawˬ law mehˍ le, chi Laˇ huˍ k'aˇ le. Oˇ, saˍ laꞈ ma, hpu hk'awꞈ ceh teˇ moˍ daꞈ jaw ve hpu hk'awꞈ, mvuhˇ ciˇ tuˬ chehˇ mehˍ saˍ laꞈ ma ngaˬ hui. Nawˬ ve nyi ve saˍ ma oˬ. Nawˬ ve nyi ve. Saˍ laꞈ ma ve nyi ve. Facebook nyi le, Facebook. Awˬ bon g'a mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ, mehˍ leh pa kawˍ chehˇ ve ngaˬ hui, mehˍ leh pa kawˍ. Hk'aˬ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aˬ yaˇ kaꞈ nyi ve, mehˍ leh pa kawˍ chehˇ ve ngaˬ hui. Aˬ hkaˍ dawˬ kaꞈ yaw cawˇ le, aˬ hkaˍ dawˬ kaꞈ. Geuˬ leh maˇ de. Yawˇ hui mehˍ, yawˇ hui mehˍ. Geuˬ leh maˇ. hkawˇ baˬ ceˇ le, daꞈ jaˇ le sheˍ le. Heuˆ gaˇ ve chaw haˉ vuiˬ la mehˍ le, awˬ yanˇ cawˬ cawˬ kawˆ ngaˬ ha k'awˇ cawˬ k'awˇ ceˇ le, laˇ ve iˉ chaw. Oˇ, hpu laˇ yaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Hk'e le a. Nyi hk'e ce shaˍ ma chaw paˇ teˇ hk'e zaˬ sheˍ ve. Hk'e te g'a haw chi tawˆ la gaˬ k'oˆ leh. Che yuˬ le chaw. Awˬ shehˍ ma k'oˆ maˇ che mehˍ, yawˇ hk'aˬ hk'e le a k'oˆ a k'ai kaꞈ. Maˇ che e. Chaw k'o che ve neˇ hk'e awˬ shehˍ ma k'oˆ maˇ che ve la. Awˬ pa awˬ ma. Oˇ paˇ teˇ maˬ htaꞈ jaˇ. Awˬ chi jaˇ. Hk'e hk'e. Hk'e hk'e meh hk'e cawˬ lo le. Chaw hk'e tehꞈ tehꞈ ve. Chaw hk'e laˇ. Chaw hk'e tehꞈ tehꞈ ve ne le. Yawˇ te piˇ k'o, oˇ maˬ k'o teˇ lehˬ. K'oˆ a ceˇ. Yehˬ miˉ tawˍ lonˉ. Yehˬ miˉ tawˍ lonˉ ce, yehˬ miˉ tawˍ lonˉ. Awˬ ha hk'aw ceh tiˉ mawˬ jaw leh awˬ htaꞈ maˇ mawˬ jaw leh laꞈ sheh caˉ daꞈ ve. G'a mawˬ ve awˬ bon jaˇ mehˍ saˍ laꞈ. Cawˬ ha ciˉ htawnˍ maˍ piˇ dawˇ laˇ oˬ yaˇ. Awˬ ha ciˉ htawnˍ keu leh oˇ shu maˍ piˇ dawˇ. Mehˍ le, faˆ pun, faˆ pehˇ awˬ hk'e cawˬ na, shu faˆ pehˇ awˬ. Faˆ pun. Chi. Yehˬ miˉ tawˍ. Ngaˬ hui shawˉ teˇ pawˆ nyi maˇ mawˬ. Chi hpaˇ haˍ jaˇ ne. A ngawˬ ma ve chi, chi haw นกกระจอกเทศ a. Yaˇ laˬ. Shu a mehˍ, awˬ pa hk'e le te. Maˇ taˇ paˍ huˉ te ve yaw teˇ hkui a, awˬ pa awˬ ta te ve. Chi นกกระจอกเทศ k'oˆ ve mehˍ le, นกกระจอกเทศ. Chaw g'aꞈ tcuhˇ g'aˇ ve mehˍ chi. Haw g'aˆ k'oˆ le, haw g'aˆ Laˇ huˍ k'oˆ le. Oˇ, chi teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ cawˬ piˇ ve yoˬ. พูดลายเซ็นหน่อย Teˇ hpaˍ k'awꞈ heh te ve ceˇ mehˍ le heh. Iˉ suhˍ miˬ te ve ceˇ ve ceˇ ve.